ورحمة الله وبركاته. Akidkum Karim Ṭliɛ s vidéo jdid, tmenniɣ a tirim bixir wa ɛla xir, ṣṣeḥḥa d lemliḥ in ca Llah. Nhar-a usiɣ-d a kum-qeddmeɣ ijj vidéo, amu tẓerrem ljaw waytin, iǧǧa cway tagut, iǧǧa cway n ḍḍbaba daxel lebḥer. Zuɣ nhar-a a kum-tqeddmeɣ ijj vidéo zeg asɣar, tani asɣar kucṭa daytin, xuṣuṣan deg ddewwar Adus. Kucṭa daytin tusa-d bin Bumakṣu d Bades. Taytin kucṭa taytin tameẓyant, walakin ɣer-s ijj n ljamal, ɣer-s ijj n lmenḍer ra'iɛ. Wa tmenniɣ a kum-yeɛjeb vidéo-ya, wa tmenniɣ ɣer-s cin tasa'ulat x kucṭa tina, a tidi g ttaɛliq. A kum-nemmer bezzaf d imukan daytin deg ukan zeg Bumakṣu ar Tkzirin. Li'anna amu tẓerrem ha ljaw, tbarek Llah, amu tẓerrem ha ljaw mḍebbeb, walakin ur tiri bu cin ru'ya waḍiḥa s ḍḍbaba taytin, tagut kulci, li'anna necnin nudes ar Marsa Ucerqi. Marsa Ucerqi dima am ssaɛt-a x ṣṣbaḥ tiri tagut, ur tiri bu cin lwuḍuḥ am ya g vidéo waytin, li'anna ssabab-ines huwa tagut-a. Wa qqimet akidneɣ u traḥem mani, u ntcekkar ackum x ddeɛm nni tqeddamem la g ṣṣefḥa, la g YouTube, la g lqanat g YouTube. U tmenniɣ vidéo waytin a tpartajim ag imeddukar-nkum. Amu tẓerrem a aytma, waytin wa ikemmel zeg ẓraya ḥetta yamin ar Rakubin, qqaren-as Bumakṣu. Da, yemken a kum-d-iban, awkan-a waytin, qqaren-as Muddu Magar. Daytin imukan, da a aytma imukan semman-ten iwdan iqdimen, ma ca Llah ɛlihum, gan, sseɛdan daytin ijj n ttarix imɣar, ɣer-sen daytin g ukan-a waytin, xas semman-asen imukan-a wa. Waytin ṣṣef-a waytin ira inna ijj n ssiyid mu xas qqaren, waytin ma ibedda ruxa ḥaliyan. Ṣṣef-a waytin yusa-d yuɛra, yusa akum ṭuppu, ẓerrem, mara tesrim x uṭuppu, qa-t wa ṭuppu, dima g lmariyat amu tẓerrem, la takum-t-id-sqerrbeɣ cwi mac ad itban biwuḍuḥ am ya, li'anna tagut nhar-a ur nettsaɛid ci ad nṣewwer kulci iṣfa. Amu tẓerrem. Dik cway lmariyat g ukan-in win, dima dik lmariyat, li'anna yusa-d g Fwira. Amu tẓerrem a aytma. Walakin ǧewwet kucṭa ɣir d aẓru wa gemmren din ibeḥriyen, inni d-itasen gemmren daɣ s učambil, nni s uɣanim, qqaren-as tuzdiyin. Awkan-a waytin, amu tẓerrem waytin, qqaren-as Annar. Annar daytin ira ṣṣarwat n ssakinat Adus, daytin g ukan-a wa. Ira ukan-a waytin kulci a aytma amu tẓerrem, jbulat kulci. Natiqa, ina amu tẓerrem kulci ukan-a wa. Ira ikerrez waytin, ira kulci kerzen-t. Ira kulci kerzen-t. Daytin imukan da, daytin ijj yifri, ira daytin teggen da tiɣaṭṭen da g ukan-a wa. Ira daytin ijj yifri. Ɛad ruxa qa daytin, walakin iqseḥ a nehwa ɣer-s, li'anna ur nessin bu ubrid. Teggen daytin tiɣaṭṭen, ira qqaren-as anwar, mu xas qqaren, kulci mu xas iqqar. Ruxa a aytma, a nekket ssa. Necnin abrid-nna kucṭa, ur kum-d-qqira isem-ines, ḥetta nawweḍ ɣer-s in ca Llah. Amu tẓerrem, a nekkes abrid, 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 ṣṣef, uǧi ṣṣef, ɣir sammar, sammar. A nerkeb awar, nuḥentin ad nektacef. Lmuhim, ay awkan ssneɣ, a kum-d-ṣreɣ kamira, a kum-d-mreɣ mu xas qqaren iwkan. Amu tẓerrem necnin daytin da g rrif, rujmaḍin. Rujmaḍin, qqarent-asen Tigzirin. Din ma Trakna, din Bumejmar, din Marsa Ucerqi, din Tara n Tazzarin, din abrid Ufiɣar, Ɛunǧa. Lmuhim, bezzaf d imukan. U tmenniɣ mara texsem ad nestamer am ya, ad nektacef d imukan kulci, ikem-t-id g ttaɛliq. Maca ad ssneɣ wac iteɛjib-akum manaya aw la la. Lmuhim, qqimet akidneɣ u traḥem mani, a cum-iḥfeḍ Llah taɛala a aytma, la da g Lmeɣrib, la berra. Kucṭa, qqaren-as Tuzdiyin, ɣer-s abrid-in ssa, ma ituggan. Necnin ntekki ssa, necnin nɛda ssa. Amu tẓerrem ssaytin, a nɛda ssa nican, ḥetta nerkeb x jbulatin, tin nerwa kucṭa, qqimet akidneɣ, alamma ntaweḍ ɣer kucṭa. Aytma, amu tẓerrem qa ruxa qa daytin, qibar n Tuzdiyin. Qibar n Tuzdiyin, qibar n uṭuppu, d iẓrayen gemmren ddrari, mu xatin gemmren carɣu, ẓri tcekkucayin, rɣawiyin bla tqerba cway. Xas inni gemmren carɣu, imi teɛjeb ad gemmren carɣu. Amu tẓerrem, lkeckuca tbarek Llah, ẓran, wa ṭuppu. Lmuhim, amu tẓerrem amukan, ruḥentin necnin ur ntekki ar jit, li'anna ɣer-s abrid s iṣwawan. Ad nekkes. Hata kumra. Cnin ha qa may d-nusa. Tina, awkan a waytin qqan-as tuzdiyin, takumin. Awkan a wa qqan-as tinzar. Ṣṣeff-in ameqqran wa, blati wa, qqan-as ṣṣeff lɣazi. Necnin a nɛda seg ṣṣeff-in, wa ci ḥaja, huwa din ar waddi, li'anna din kucṭa inna kum-nniɣ, kucṭa nni ǧan, ṣaraḥa, cḥal tmenniɣ ad asareɣ, ad akum-t-id-ṣewwreɣ, ad t-id-carkeɣ kikum. Nhar-a d wayt nhar mi iktab, Rebbi ad iweffeq kull waḥid. Diha, ij uẓru da, ax ma yeǧǧa da, qqan-as aẓru n Ɛmar. Luxa muhim, luxa ad awḍeɣ ar kucṭayen, akum-d-ṣewwreɣ kucṭayen, uxa tin akum-d-ɛdiɣ akum-d-ṣewwreɣ awkan a waytin, li'anna bzaf d iwdan qqneɣ ɣer deg lqana wala g ṣṣefḥa g Facebook, teɛjib-asen ad gemren, carɣun, ida, muhim, ičambiren, ina, asen-d-mreɣ awkan a waytin, yemken ci nhar iktab-asen ci nhar ad asen ar da, ad gemren daytin. Muhim, ay aytma, mu tẓerrem, bisma ubrid, dak ṣṣuɛubat bzaf, xtar zeg lqiyas. U wayti ta kucṭa acu mneṣḥeɣ wa tisem ca ar ɣer-s, li'anna mkerfṣa, ssakinat adus qa ssen abrid a waytin, ssen ṣṣuɛubat n daytin, u kra ad inin rray-nsen g ubrid a waytin, ad t-id-gen g ttaɛliq, qqim dakina, wa traḥ mani, ḥetta naweḍ ar kucṭayen. Muhim, ad awḍeɣ ar ṣṣeff lɣazi, akum-d-mreɣ ɛawed amkan. Ay aytma, nniɣ-akum din ij n kucṭa, qqan-as tuzdiyin, ɣer-s abrid-in ssa, ma yetweggan. Cnu ntekki ssa, cnu nɛda ssa. Amu tẓerrem ssaytin, ad nɛda ssa nican, ḥetta nerkeb x tjbulatin, tin ar war kucṭa, qqimet akina, alamma i ntaweḍ ar kucṭa. Ay aytma, amu tẓerrem qa ruxa qa-neɣ daytin, qibar n tuzdiyin. Qibar n tuzdiyin, qibar n uṭuppu, d iẓrayen tin gemmren ddrari, muxa tin gemmren carɣu, ẓri tcekkucayin, rɣawiyin bla tkerba cway. Xas inni gemmren carɣu, imi teɛjeb ad gemmren carɣu. Amu tẓerrem, lkeckuca tbarek Allah, ẓran, wa ṭuppu. Muhim, amu tẓerrem amukan, ruxen tin cnin ur tekki ar jit, li'anna ɣer-s abrid s iṣwawan. Ad nekkes anect. Hata kumra. Cnin ha qa may d-nusa. Tina, awkan a waytin qqan-as tuzdiyin. Takumina. Awkan a wa qqan-as tinzar. Ṣṣeff-in ameqqran wa, blati wa, qqan-as ṣṣeff lɣazi. Necnin a nɛda seg ṣṣeff-in, wa ci ḥaja, huwa din ar waddi, li'anna din kucṭa inna kum-nniɣ, kucṭa nni ǧan, ṣaraḥa, cḥal tmenniɣ ad asareɣ, ad akum-t-id-ṣewwreɣ, ad t-id-carkeɣ kikum. Nhar-a d wayt nhar mi iktab, Rebbi ad iweffeq kull waḥid. Diha, ij uẓru da, ax ma yeǧǧa da, qqan-as aẓru n Ɛmar. Luxa muhim, luxa ad awḍeɣ ar kucṭayen, akum-d-ṣewwreɣ kucṭayen, uxa tin akum-d-ɛdiɣ akum-d-ṣewwreɣ awkan a waytin, li'anna bzaf d iwdan qqneɣ ɣer deg lqana wala g ṣṣefḥa g Facebook, teɛjib-asen ad gemren, carɣun, ida, muhim, ičambiren, ina, asen-d-mreɣ awkan a waytin, yemken ci nhar iktab-asen ci nhar ad asen ar da, ad gemren daytin. Muhim, ay aytma, mu tẓerrem, bisma ubrid, dak ṣṣuɛubat bzaf, xtar zeg lqiyas. U wayti ta kucṭa acu mneṣḥeɣ wa tisem ca ar ɣer-s, li'anna mkerfṣa, ssakinat adus qa ssen abrid a waytin, ssen ṣṣuɛubat n daytin, u kra ad inin rray-nsen g ubrid a waytin, ad t-id-gen g ttaɛliq, qqim dakina, wa traḥ mani, ḥetta naweḍ ar kucṭayen. Muhim, ad awḍeɣ ar ṣṣeff lɣazi, akum-d-mreɣ ɛawed amkan. Inni zedɣen g dus qa ssnen kucṭa-ya taytin, ssnen mux iga ubrid-ines, dak cway n ṣṣuɛubat, ṣṣuɛubat bzaf. Nici nnaṣiḥa kum uca, wenni izzun ad ibeḥḥar kucṭa-ya ta, taṣebḥant kucṭa-ya rra'iɛa, u tzemmar ad tesxid ad truḥ zag-s, li'anna nhar-a mux lmujed, xa itban-akum lebḥar iga cway. Kucṭa-ya taytin, men aḥsan ad tas-d g iɣerrabut. Ta d nnaṣiḥa kuca nic. Maca ad tas ad tbeḥḥer da. Mu tẓerrem ssa waytin iraḥ qaɛ ḥetta ar daytin, qqan-as Bumejmar. 6 ikarmin Bumejmar din Krakna, Trakna, din, 6 ikarmin Bumejmar qa tẓerrem tigzirin, yemken ur tḍhur ta qa tigzirin. Mara twarimt-d. Tigzirin, din 6 ikarmin-as Macaw Cerqi, Macaw Cerqi din ṣwawan-as Tara n Tazzarin, ṣwawan-as Tara n Tazzarin din, mux as-qqaren, Ɛunǧa, Abrid Ufiɣar, Magar Udris, Tarexsunt, Bades. Tina ɣa yessnen anic daytin g ukan waytin, wenni yessnen ci n kucṭa nneḍen, Din ij n kucṭa tamiya, twariɣ twali iqesḥen, tɛemma ṣuṣ n tewwiḍa. Ruxa bla ma ṭewwleɣ-kum, a nehwa ar kucṭa-yin, ad nektacef kucṭa-yin, a kum-ndemmer mani teǧǧa ṣṣbeḥ di Ɛeffan, kucṭa-ya tayt. Qqimet akina, u traḥem mani. Amu tẓerrem ay aytma, aqa newweḍ ar kucṭa n marsa n Tɣerrabut, ta d marsa n Tɣerrabut. Bisma n timpu qa nhar-a qa ẓrem mux iǧǧa, lebḥer iddar, u tzemmar ad tban amux vidéo n Mekra, iban li'anna karma الجو الشرقي. Blati a kum-ndemmer cway inni ad iɛummen, wa da ukan mani ɣa iɛummen. Mara tzud ad tas ad tessens da. Axi tifrit mani ɣa teṭṭseḍ, mani ɣa tgeḍ ṭṭajin-inek, muhim mani ɣa tesɛdiḍ ǧiret, amux twarim. Tmenna tini tban-d iṣfa, li'anna tseǧǧes. Aqti ruxa itban-d iṣfa. Amux tẓerrem ifri-ya waytin. Ad tasid ad tged da, ad tɣemsed, ad teṭṭsed da, ad tessud, ad tged. Muhim ad tesɛeddiḍ ij nhar lemliḥ. U teḥlij bu tqiḍunt, walakin tiri da cway n nnamus, neṣṣaḥ ɣa cuma tawcin tqiḍunt amiya d ccebka, maca ɣa tafem zeg nnamus. Blati ad ariɣ dayt ixuḍru-ya, maca ɣa kum-ttbeyyineɣ ukana. Bisma n nnas i yiwdan nni sen-iteɛjib ad gemren carɣun, ad gen ccrayet, d wa da ukan, amux tẓerrem ha waytin ikmer. Wenni ixsen ad yas ad igmer da, wenni ixsen ad iɛum. D wayti daytin awkan da, kucṭa amux itiri karma itban f cckel. Ɣir nhar amux iǧǧa timpu, waxa iṭhur di gaymi lebḥer, amux tẓerrem. Walakin in ɣa d-yasen ar da mara yusa-d ḥedd ar daytin, ar ukan waytin, wa itɛummi ci di li'anna ssa itḥufa-d ssa uẓru 4 sswayeɛ. Awkan itḥufa-d ssa uẓru. Wa. Tɛeddant-id ci n tɣaṭṭen n lɣabet, aqant daytin. Tmenna tiri ṣṣawt itesrimay, li'anna lebḥer iddar f wirti, amux tẓerrem ha. Ta d nnihaya n uvidyu ay aytma, mux ad awḍeɣ diha, a kum-ndemmer cway tinzar. Ad tiri nnihaya n uvidyu daytin, a kum-iḥfeḍ Allah taɛala ay aytma, la dag Lmeɣrib, la berra n Lmeɣrib. Mara teqqim tferraj tar ssaɛet tar nnihaya n uvidyu, partager akik vidéo فضلا وليس أمرا. Amux tẓerrem, ta d marsa n Tɣerrabut, أجمل وأصغر وأغرب وأصعب شاطئ tayti. Qa di cum, a kum-iḥfeḍ Allah taɛala, zeg Beqquyen, umatkum Karim Ṭliḥ, ay aytma, ẓrem ay bedda daytin, ṣṣef wa, wa, qqaren-as ṣṣef lɣazi. Ad neqreb ar daytin, aẓru-ya wa, aẓru-ya waytin, qqaren-as aẓru n Ɛmar. Ssa mux ad teɛdi ssa, daytin, qqaren-as tinzar, kuci qqaren-as tinzar. Ruxan.